Marie la fourmi, Patouche la mouche, Belle la coccinelle, Camille Barnabé, Léon le papillon, Carole, Chloé et Léon le bourdon. Marie la fourmi. Comment se faire pardonner? Comme chaque année, Mireille l'abeille se dépêchait de récolter des réserves de pollen avant l'automne. Occupé. Léon, tu m'as fait peur. Oh bah ça c'est la meilleure. C'est toi qui viens de déranger pendant mon travail et... Alors, toi aussi tu fais des réserves? Mais ton sac est vide. Je peux pas résister. Quand je trouve du pollen, je le mange. Mais si tu manges tout maintenant, tu n'auras rien pour cet hiver. Je me fatigue avec tes conseils. Je vais faire une petite sieste et je butinerai plus tard. Je t'avertis, Léon. Ne compte pas sur moi cette année pour te prêter du pollen. Quel feignant ce bourdon. Ouais, un gros feignard. Comme d'habitude, Marie la fourmi travaillait dur. Courage, Marie. Au travail. Oh, laisse-moi tranquille, Mireille. Ben, mon sac. Oh. C'est ton sac? J'espère qu'il n'y avait rien dedans. Si, j'étais justement en train de terminer ma récolte de pollen pour cet hiver. Je vais devoir tout recommencer. Non, Léon, c'est de ma faute. Non, laisse. Je vais me remettre au travail. Non, c'est à moi de le faire. Tu crois? Oh, je suis si fatiguée. Repose-toi. Je vais te remplacer pour me faire pardonner. Ce jour-là, Marie se mit donc à récolter du pollen au lieu de travailler pour sa fourmilière. Alors, ça avance? Quoi? C'est tout ce que t'as récolté? T'es vraiment pas doué, hein? Merde! Oh, c'est immangeable! C'est de ma faute. Je ne t'ai pas demandé quelle fleur tu préfères. Bah les roses, voyons! Et dépêche-toi! Elles commencent déjà à se faner. Bientôt, elles n'auront plus de pollen. Excuse-moi. Je vais vite me rattraper. Courage, Marie. Au travail. La pauvre Marie butinait. Mais était-ce vraiment un travail pour une fourmi? Ouh là là, que c'est haut. Ah! Au secours! À l'aide! Marie? À l'aide! Mireille, je vais tomber! Lâche ton sac! Jamais! Oh là là! Sauvé! Tu butines les fleurs maintenant? Ben, c'est que... Pendant ce temps, Léon s'adonnait à son passe-temps favori. Bien joué, mon Léon. Cette Marie est vraiment trop stupide. Quoi? Qu'est-ce que c'est que cette histoire? Je suis sûre que c'est encore un coup de Léon pour te faire travailler à sa place. C'est pas gentil de l'accuser. C'est tout de même moi qui ai perdu toutes ses provisions. Quelles provisions? Ce matin, il n'avait encore rien récolté. Suis-moi, on va aller lui parler. Surtout pas. Qu'est-ce qu'il va penser de moi? Arrête, Mireille, il ne faut pas le déranger. Le pauvre, il est fatigué. Tu lui donnes tellement de soucis avec cette récolte qui n'avance pas. Qu'est-ce que tu peux être naïve? Quand je pense que tu veux lui donner tout ton pollen, Ah oui, du pollen. Oh, plein de bon pollen. Il parle en dormant.
J'allais quand même pas lui dire, mon sac était vide. Elle adore travailler pour les autres. Debout, feignant! Tu devrais avoir honte! Hein? Marie? Tu ne travailles pas? Et ma récolte? Elle sait tout, Léon! Tu viens de tout avouer pendant ton sommeil! Non, mais je... Viens, Marie! On n'a plus rien à faire ici! Je suis désolée, Léon. Mais décidément, Marie était trop gentille. Elle fit semblant d'oublier une petite poignée de pollen. Qu'est-ce que tu vas faire de tout ce pollen? Et si on le distribuait aux petites bêtes dans le besoin? Excellente idée! Mais laisse-moi plutôt m'en occuper. Tu vas être en retard pour rentrer à la fourmilière. Tu es si généreuse, Mireille. Au revoir et merci! Pourquoi le redistribuer? Après tout, je l'ai bien mérité. L'abeille aurait bien gardé ce pollen pour elle toute seule. Mais une promesse était une promesse. Merci, Mireille. C'est normal, Loulou. Et bon hiver! Toi, tu ne manques pas de culot. C'est plus fort que moi. J'arrive pas à travailler. Rien que d'y penser, ça me fiche le bourdon. D'accord, mais c'est la dernière fois. Mireille avait réalisé que ceux qui n'ont pas pris leurs précautions ne méritent pas pour autant de passer l'hiver sans provision. Allongez-vous dans l'herbe et regardez vivre ces drôles de petites bêtes. Loulou le pou et Mireille l'abeille, Marie la fourmi, Patouche la mouche, Belle la coccinelle, Camille, Barnabé, Siméon le papillon, Carole, Chloé et Léon le bourdon.